Bai borok phaidi tini topic wngkha gender no twi. Gender bai no chwng sini mano male female, chwla de na bwrwi, eba chwla bo bwrwi bo obo hai living beings rok no, tei chwla bo ya bwrwi bo ya non living beings, omo hai manwi rok no bo chwng gender bai no indicate khaio eba sini mano. Hwnkhe basically gender four types tongo gender ni, masculine gender, feminine gender, common tei neutral gender. Masculine gender khe borok no hino je chwla rok eba je kunu living beings ni bisingo chwla abo borok phano wngthung tei mal mata, tok, mayung, pun, wak, swi, musuk, obo hai rok phano wngthung. Eba borokni bisingo phano wngthung, je chwlani phaising bono hino masculine gender. Hwnkhe feminine gender hwnkhe oboni opposite, je bwrwini yang phaising. Hwnkhe example ni bisingtwi teibo kaham khe bujimana bagwi phaidi. Masculine gender bai feminine gender no chwng example bai kaham khe nailainai. Masculine gender sabono indicate khai tei feminine gender sabono. Hwnkhe oro naidi, babaisa phaising khe masculine gender tei kaisa phaising feminine gender eba bwrwini bodolrok. Masculine gender hwnkhe chwlani bodolrok. Boyar, father, grandfather, brother, man, son, horse, uncle tei husband. Obo hai chwlani phaisingo je indicate khlainai, oborok jotono hino masculine gender. Abo haino masculine gender ni opposite hinkhe feminine gender. Boyar khoroksa chwlani bumung, hinkhe feminine gender o wngnai Aisri, father ni hinkhe mother, grandfather ni hinkhe grandmother, brother hinkhe ayang khe sister, man hinkhe woman, son hinkhe daughter, horse hinkhe mare, uncle, auntie, husband hinkhe wife. Hinkhe abono karwi bo ES syllable no add khlaiwi je masculine gender ni feminine gender o transform khlangmani kaisa kainwi word rok example hisabe ang add khlai rwna naidi. God hinkhe jemon goddess, lion hinkhe lioness, poet hinkhe poetess, hunter, huntress, tiger hinkhe tigress, jemon actor hinkhe actress. Last o E double S thepawi je feminine gender o transform khe twlangmani. Omoni example rok. Hwnkhe tabuk common gender bai neutral gender. Common gender tamno hini khe, common gender hinkhe chwla bo bwrwi bo wngwi mano abo, hai phano abo directly indicate khlaijak ya abo chwla de bwrwi de. Example, teacher, students, doctor, parents, guest, friend, neighbor, relative. Jemon teacher chwla bo wngwi mano, bwrwi bo wngwi mano. Student bo haino chwla bo wngwi mano, bwrwi bo. Doctor, parents, guest, tei friend, neighbor, oborok jotono direct bumung khujak kwrwi je obo chwla de bwrwi de. Hinkhe obo common gender o khopjago. Hinkhe neutral gender, neutral gender hwnkha hinkhe je non living beings manwi rok, jemon table, chair, bag, book, pen, oil, wood, car, water, cloth, tree, omo hai manwi rok, hinkhe obo jotono neutral gender o khopjago. Hinkhe belai no hambai chikonsa video naimani bagwi. Khaklaio kisa swk le helpful wngna hinwi JRBT je group D exam ni bagwi. O chikonsa video norok chajagwi tongkhe please kaisa like rwui kwlangdi tei ulni video naina bagwi subscribe khaina bagwi tabuk.